I pa mi ilustrá i tambe pone na kla e diferensia den mep, e diferensia den avp riba esaki. So hopi ta wòrdu bisá ku si mep tambe tin e kaso Besaril. Dis pa nos pone un diferensia korto, pasobra nos a papia hopi kaba riba esaki, fout kan je niet goed praten i nos a kondená e echo ku un representante di e partido mep ku a representá Aruba den e kaso aki na Arubahuis a hasi di tal manera ku e plaka di pueblo. Pero e diferensia ta esaki, e persona a tuma honor na su mes i a retirá promé ku e investigashon a kuminsá. Di dos, el a wòrdu mandá kas pa su trabou ora ku el a sali for di Arubahuis den su trabou den ambtenarij. Di tres, el lo mester paga bèk kalke plaka ku a wòrdu usá ilegalmente. I di kuater tambe tin un kaso na OM entregá pa asina mira si tin strafbare feiten ariba e kaso aki. Un diferensia di e nochi pa mainta pa bo mira kon un partido, mep, ta trata ku un situashon asina serio i pa bo mira kon partido avp ta trata ku un situashon asina serio, poniendo rueda di prensa di hubilo manera ku ta algo bon a pasa, sinembargo ta algo ku a duna nos un bergwensa nashonal komo pais, pero tambe a perhudiká sientos di famianan ku por a haya un tereno pa nan por a konstruí nan kas pa nan i nan famia, awe ta perhudiká pa motibu ku polítikonan no ta íntegro, ta hasi uso di patrimonio di pueblo pa enrikesé nan mes. Pa finalisá. Awor aki ta bisa ku nan ta bai hoger beroep pasobra ku den e e kaso lokual ku a keda pará ta OM a bisa ku nan a usa plaka di stichting. Mi ke pa pueblo hasi nan mes e pregunta, si stichting ta debe bo plaka, by the way Hendrik Tevreden no tin stichting, Hendrik Tevreden ora ku el a hasi su kampaña no a usa ningun plaka di ningun stichting. Dikon? Pasobra mi no ta ke pa ningun hende pone plaka riba stichting pa dei bin serka mi bin puntra mi pa kos. Dus, den e forma ku tur politiko tin stichting ta eronio, tur politiko tin fundashon ta eronio. Hendrik Tevreden no tin stichting ni fundashon i no ta tuma sponsor di ekonomistanan, di komersiantenan pa despues ningun bin pidi fabor. Pasobra nos no ta bai den e liwei einan, e kaminda einan, di portanan será, di hanchinan smal, pa asina haya nos den problema. Pero pa bin bek na e partinan, kon abo ku ta bisa ku e fundashon ta debe bo plaka, awe diripiente bo a bisa no, bo ta sera fundashon, bo ta. Bo ta weg ermee, bo no ke pa tin niun prueba mas, bo no ke pa e fundashon ni eksistí mas. Dikon? Pasobra bo no ke pa niun hende bai koba mas den e fundashon pa sa kiko a pasa o lag'i pasa ei den. Ke men, segun ami, si un hende ta debe bo plaka, bo ta bai serka dje, kobr'é, pasobra legitamente, legitimamente e ta debe bo e plaka. Pero momento ku un hende ku ta debe bo plaka, anto bo ta bisa, no, mi ta sera e fundashon, mi ta tapa tur kos, tira tur kos afó, tin glas eibou i nos tur sa dikon, pasobra e realidat ta ku ta hopi plaka drenta den e fundashonnan asina aki i awe nos a mira e resultado, hues mester a kondená esaki i atendé ku esaki den forma serio. Mi ke manda e palabranan aki na e pueblo votador eifó pa nos ta konsiente. Ku den e tempu nos dilanti hopi manipulashon ta bai tin, hopi notisianan eróneo ta bai tin, hopi dualmentu ku informashon ta bai tin. Pa asina ei nos por haya un idea òf persepshon ku lokual ku a pasa den e kaso Avestruz tabata algu di persekushon polítiko. Te ku awe mi sa OM no ta un partido polítiko. Te ku awe mi sa. Ku e trias politico ta funciona completamente bon den pais Aruba. Te cu awe mi sa cu tur locual a wordo entrega na keho a wordo investiga y te cu awe mi sa cu un persona politico di partido avp ta condena na un aña di prison y sinku aña cu e tin cu abstene su mes di politica. Y mi ta haya frapante cu e lider slap y fragil di avp, Meskos ku el a sali felisitá i brasa i pone un fiesta grandi den kas di partido pa su kolega Sievinger. Bo ta mira si e diferensia pa señor Paul Croes. El a lag'é tira un banda, e no ni pasa dun'é un brasa di konsuelo, e no ni pasa dun'é un brasa di forsa, pero a laga e hoben polítiko tira un banda, el a laga e hoben polítiko pa su kuenta, pasobra atrobe kisas su fam ta Cruz, mi no sa, pero en todo kaso bo ta mira un trato diferente, mi ta spera tambe ku e sostenedornan di señor Cruz mira e trato diferente ku nan a haya kompará ku señor Schiefinger i p'e votadornan tambe mira ku di awe padilanti nos mester ta fiho ora ku nos a skohe sirbidornan pa e pueblo aki, esnan ku ta bai partisipá den área polítiko pa nan ta íntegro, transparente i mas ku tur kos hòmber di nan palabra.